A hlanah khan cun kanmah in kan kulh vek ah cang i ti kan do i, atu kha cu kanmah in kan khua kha kan kham i anmah in in hung nor vek ah kha cang tikah a nortu khi cu na deuh ringring khi a si, anmah khal an na zet ko. Cun kan in leiram kan cuancin kan thei, kan nau le khan an thei tikah khuitawk zawng in an ra le khuitin ti vek hrawng maw an rak thei tikah khan ata chet cu kan nei. Cumi ruangah kan cak a ṭul, mino khal tampi kan ra ding i kan cak ding i kan lei kan ram kan hum ṭheh hnuah an duh le in ra dil seh. In ra dil tik le kan duhmi kan rel ve ding. Cumi tik le lawng kanmah i kan duhmi ram tundinnak kha ziang ka ti ding. Kanmah kan cak le lawng kha kan feh thei ding ti kha ka hmuh ruangah atu ah an duh le lut men seh ti vek khal kha cu kei cu ka let khan thei lo mi ah tel. I an duh le lutter ko sehla lamzin onsak ding ti vekin a si ahcun a tir tein kan do lo pei cu Kawl ralhrang iang ah sawmi fapa pawl nunnak a lakin a liam i kan i khal iang ah hramlak ah zonzaih tuarin le tihal le rilrawng tuarin le mi i soisel kha cu va ret hrih ko sehla kanmah i kan hrilmi zin kha a si. Kan nau le pawl i zonzaih tuarmi pawl khal kha hi cu kanmah i kan dil duhmi le khimi a thlen hlan tiang cu kan i cun on kha cu a cang thei lo ding i. Khimi tufang kan Falam dinhmun hi iang ha a bang mipi nih kan thei dingmi cinte kan dinhmun a ṭha maw, a ṭha lo ha, kan kham thei dingah na zum maw, zum lo ha timi te na san thei ding a si maw cu ka thei lo. Sinan mipi sutnak cu sut dan a si ruangah cumi te kha tuatin update te lungawi. Aw, ka lungawi. Tu ah kei defense lam ka kai nawn lo tikah hi ralram thu thawn pehpar in sim ding tampi ka lo nei lo. Hmansehla kan kham thei ding na zum maw, zum lo ti hnakin kei ka ruahsanmi cu kan kham thei tengteng ding timi ruahsannak ka nei. I kan ralkap pawl khal ka zum. Curuangah kanmah i kan au, kan rel ṭheumi, kan au ṭheumi cu kan domi cu kan neh ding, kan neh hlan lo, kan do ding, kan neh tengteng ding ti kha a si. Tu ah an hung bet aw rero, hmansehla ruahsannak cu ka nei. Ka zum le zum lo timi kha cu va ret hrih sehla, ruahsannak tumpi ka nei, kan kham thei ding. Ziangah ti sile, MJ lai ah iang tluk in har in si, himi Falam hi kan rak lak i, thisen iang tluk in a luang i, kan dam lo pawl khal tu ni tiangah an kut, an ke a ruh, an ke a tanmi tete hnai ti vek khal a suak rero lai. Cumi i kan vun pek sal ding mi khal kha kei cu rem ka ti lo. Cule khatlam ah mipi kan har tuk zo tin party lam in lo le soft power lam in kan lut ding i election tla kan tuah ding, mipi khal an rak kir ding i Falampi cu bom tla thlak nawn lo ding in le kan mipi pawl hlunghlai tein kan um sal ding in Falampi ah kha ralhrang pawl lutter uh ti vek pawl tla kha naingan yi in ti election tuah duh ti vek khal an um. An hmuh dan kha kei in ka dem cuang lo. Ṭhatter an duh ve ruangah a si. I kan i khal in zalen kan duh ruangah hi Kawl ralhrang misual pawl kan inn hmuahhmuah bom rat thlatu le mipi um men thattu le mi inn khang siattu i mi ralhrang hi kan do ding ti i hriam kan rak kai i kan ra do hnuhnu cu kan do a ṭul thlang i tu ah Falampi khal kan lai a siat ding hmuahhmuah cu a siat zo i raltlan ding khal an tlan zo i cumi kha election an lut ding i bom ra thlak nawn lo ding, mipi pawl ra tlung seh, hlunghlai tein kan um ding kan ti sile khai a thi ciami kan paralṭha 80 leng pawl i mithmai te khuitin kan zoh ding, kutke a bul i hliam a tuar i tu ni tiang hnai a suak rero mi kan hliam hmatuar pawl i an tuarnak te, an nu le an pa i an tuarnak te khui ah so kan ret ding i cun kei nih cu tu i election kan tuah ding i tiin kan deal ding timi pawl i khan yu chet le an ṭuanmi kha ka dem cuang lo hmansehla ka zum lo kei cu. Atu hriam kan kai i kan do rero hmanin an duhduh in an um thotho i an duhduh in mi inn khal an khang i mahte lo thlo rero mi pitar tla uaiṭhual in bom an run thlak i parh ṭheh ko in cuvek thinlung neimi minung kan sizung pawl khal parh ṭheh ko in siseh, kan biakinn pawl parh ṭheh ko in cun mipi inn amahte um menmi mipi inn pawl tla duhduh in bom a run thlak rero mi thinlung a neimi pawl kha hriam kan kai i kan do rero cing hmanin dung an sip lo ahcun hitin kan deal ding i kan biak ding timi khi cu kan duhnak, kan mai, kan raih, kan dilnak tiang khi in fehpi ngaingai pei maw, kei cu ka zum lo. Cumi ruangah kan cak a ṭul, mino khal tampi kan ra ding i kan cak ding i Kan lei kan ram kan hum ṭheh hnuah an duh le in ra deal seh. In ra deal tik le kan duhmi kan rel ve ding. Cumi tik le lawng kanmah i kan duhmi ram tundinnak kha, ziang ka ti ding. Kanmah kan cak le lawng kha kan feh thei ding ti kha ka hmuh ruangah atu ah an duh le lut men seh ti vek khal kha cu kei cu ka let khan thei lo mi ah tel. I an duh le lutter ko sehla lamzin onsak ding ti vekin a si ahcun a tir tein kan do lo pei cu Kawl ralhrang iang ah saw mi fapa pawl nunnak a lakin a liam i, kan i khal iang ah hramlak ah zonzaih tuarin le tihal le rilrawng tuarin le mi i soisel kha cu va ret hrih ko sehla kanmah i kan hrilmi zin kha a si. Kan nau le pawl i zonzaih tuarmi pawl khal kha hi cu, kanmah i kan deal duhmi le khimi a thlen hlan tiang cu kan i cun on kha cu a cang thei lo ding i, hmansehla na zum maw in ti a si ahcun ka zum le zum lo hnak in kei cu kan kham thei ding timi ruahsannak ka nei. A nilan khal Pathian in in pe rero i cumi tete khal tu i kan farnu kan fanu pawl hmangin himi khal kha thil tete tla hi, himi kan tu i screen i a langmi kan farnu pawl hmanin an va ti thei rero mi dinhmun kha kan si tikah kei cu kan ralkap pawl hi ka zum zet, ka rin khal ka rinsan i an bang tla an bang zet hmansehla anih khan hi an kham thei ding timi khal kei cun ruahsannak ka nei a si timi le kan Falampi i a chin i timi in sutmi kha cu ka run lo phi thei lo ka ti men ding i ti keimah i bo ka kaihmi kha a si nawn lo tikah khan, kei in himi ahcun reltu ding ka si lo i in rak theithiam ning khalin hitawk hmun in upatnak thawn ka run lo sim duh, ka lungawi. Cusile nangmah in na ṭuanvo te, tui ruahsannak kan neihmi ah khan ral do nih khan ral hmai ah an feh tikah ral hmai i pawngpaw feh kha a ngah lo ti, pawngpaw feh a ngah lo i naite ah tla kha vanzam kahnak project, drone project ti vek tete kan tuah rero tikah na himi cu nangmah i kaihmi tak kha a si. Cui kan ruahsannak hlawhtling thei dingin ramleng, ramsung ramleng nih iang ha kan tuah theimi a um timi te na run bet thei pei maw? Awle, lungawi tuk. Ral hmai ah kan nau le in ral an nor i a dung in khi a support tu in khan a dung lam in ral kan do ve kha a ṭul i curuangah kan zaten kan kut kan rak suahmi ti kan suahmi sumpai dollar fang 1 maw, fang 2 maw, fang 10 maw, fang 20 maw kan kom a si ahcun atu vanzam kahnak project kan timi tla hi kan awm in ning ahcun kei cu kha tla kha ruahsannak tumpi ka nei i, ka i hmuh khal khi ka ruahsannak ah khan ka chang tinte kha lawnglawng kha ka hope kha ra lang i, ka tho lei, ziang maw tin maw, iang tin ka tuah ding i khami khoina sawn in iang tin ka tuah ding ti vek lir kha ka ruat i, ka i hmu caan ti vek khal ka hung chang caan khalah khan ruahsannak thawn himi vanzam kahnak project tla hi kan awm in ning tin cun kei cu thlacam phah in ka zum zet i, kha vek tla kha kan ti thei a si ahcun jet khi cu kap ciamco cu lolo se cu a ngah lo. Nain Pathian in lamzin in hmuh ahcun sim thei a si lo. Curuangah ṭong khi cu cem ko in ṭong dan kha a va si lo i, kan tuahmi a ra lang suak leh tikah khami sawntu ah khan, aw, iang min si nan kap, iang ti vek in nan kap ti hrawng tla kha in sut, kan sut aw leh sawn ding i, iang ti len kha kan ṭong belbel i kan ti thei lo kha le kha, iang ka ti ding so, ningzakza kha kan cang pang ding ruangah khan tu ah hin cun kan zuam rero lai a si i, mipi khalin in zuampi zet i, tu i hmailam i kan kham rero lai mi kan neh thei a si ahcun, iang ti vek in si, khi politic lam in le a dang zawng in a move kha kan tuah thei vivo ding timi kha tu ah hin cun kan nau le hi ral do lai an si cu an bang zet i, cu vek thotho in mipi khalin nan bang zet thlang MJ lai ihsin. Cule tu ṭum i ralkham kan sum cem zia hi Kawl ralhrang ra somi pawl hi 700 a hmaisa lam ra somi pawl thawn, tu a ra somi pawl thawn hi an tam ngaingai, 1000 lai an si ding. Cumi rori hman hi give up lo in kan nau le in ground in an rak kham rero. Tikah a dung i a ṭuantu le a support tu in hi kan give up lo pei uh timi le tu ṭum i kan cem zat hi MJ lai, Falam Myothing ṭaihpuai lai kan cem zat tluk hrawng hi kan cem ve thotho. Kha tluk lawmah kha vekin ṭaihpuai kha a pin ṭhan. A hlanah khan cun kanmah in kan kulh vek ah cang i ti kan do i, atu kha cu kanmah in kan khua kha kan kham i anmah in in hung nor vek ah kha cang tikah a nortu khi cu na deuh ringring khi a si, anmah khal an na zet ko. Cun kan in leiram kan cuancin kan thei, kan nau le khan an thei tikah khuitawk zawng in an ra le khuitin ti vek hrawng maw an rak thei tikah khan, ata chet cu kan nei. Hmansehla ani cu vanzam in kha Waiṭhual in tu le tu supply kha an run thlak awk i, Waiṭhual supply thlaktu kha an nei kha kha si. Nan kannih cu kan supply in thlaktu kha cu cung Pathian le mipi ramleng in ra pektu pawl nan si ruangah, Kawl ralhrang pawl Waiṭhual i a run thlakmi cu mipi zate kom in cun kan neh tuk ding a si timi kha ka ruahsannak le khi duhsaknak thawn, upatnak thawn ka run lo sawm hai si cu, lungawi. Siseh, kan Finance Secretary kan lungawi tuk. Cui kan zate kan ruahsanmi hlawhtling thei dingah cun supporter pawl kan thupit zia kha tuzan ah in run sim i, cuti si le, tu ahcun kan caan kan peh vivo hrih ding i, Sema Siang ne tabik ah yang ha sim duh na nei benmi um maw tu kha? Tawite ka nei. Tu ah hin kan mi le kan sa pawl ti, ralram ah kan um a hrek kha cun a hrek cu raltlan in kan um i raltlan kan ti tikah ram thum a theng ciami pawl khal kha hitawk kan ram a ṭhat lo ruangah ram ṭha pan in khati vek kha kan si. Hmansehla kan suahkehnak kan Lairam cu kanmai ram a si. Cumi hrangah kha kan ṭuan hrih kei uh timi kha ka run sawm duh i, cule tu ah sum a petu in kha an pe i, dollar 300, 400, 500, 600, 700, 1000 ti khan a petu in kha an pe i, a petu kel khan kan pe ringring i, a hrekkhat a pe hrih lo tu khan cun pe lo kha a rak si lai tikah hitin si lo in a petu khal in pe in cun a pe hrih lo tu khal in dollar, nikhat dollar fangkhat ten, nikhat ah dollar fangkhat te ka ram hrangah kan pupa ram, kan mai, kan lei, kan ram hrangah tui kan ranak hi kan ram a si lo, kan rak khuhlungnak le a ṭhatnak ram kan ti, mi i tundin ciami ram ah hin kan ra i hna kan ṭuan si khawh. Kan mai, kan lei, kan ram, Pathian i in pekmi kan ram hrangah nikhat dollar fangkhat te tal ka pe ding timi te le thlakhat ah dollar 30 te hi minung tampi in ra komkhawm sehla, mitui mah lawnglawng pektu 300, 400, 500 a pe ringringtu, thlatinte a pe ringringtu kha an phur a zaang deuh ding i, kannih khal in thlakhat ah 30 te tal hi kan ram hrangah kan rak thawh ve thei bai maw? Nikhat dollar fangkhat te hi kan ram hrangah kan ei kan in dingmi aite ah suhbu te maw kan rak ret ding i khai, nikhat ah dollar fangkhat te tal hi kan ret ding i thlakhat dollar 30 te in kan ram ralram ta pawl kha, kan unau pawl kha tan siang lo in kan ram tundinnak dingah himi thlakhat dollar 30 ten hi commitment ka tuah thei ve pai maw? Cuti a si le cu, a rak khon ringringtu pawl tampi mah lawng i cemliam rerotu pawl khal an phur a zaang zet ding i, kannih hi tawk lam i, ground lam i hna ra ṭuantu pawl hrang khal ah tampi khi kan phur a zaang ding ka ti ding maw? Kan hnaṭuan khal kha a tluang zet ding a si timi. Cun hmailam i kan ralkap pawl khal an khua a sik lo ding, an rilrawng lo dingin a cang thei bikin, hi tawk hmun in sumpai a hman dan ihsin thokin ṭha tein kan rak tawlrel ding a si. Curuangah ramleng i ummi pawl, cun ram sung khal himi nikhat dollar fangkhat ret te cu kan tuah thei ding tiin ka zum i, himi thlakhat ah 30, dollar 30 tal hi kan mi le kan sa zate pi nih kan ra thawh ta bang sehla cu hriamhrei thar khal olten kan lei thei ding, vanzam kahnak khal rang zetin kan lei thei ding i, curuangah kan bulpak cio i 30, thlakhat ah 30 kan rak thawhmi te nih hi kan ram tampi a thleng thei ding, kan ralkap pawl nun tla tampi a thleng thei ding, kan um dan pawl, kan ei in siseh, hnipuan sinfen siseh, hriamhrei dinhmun khal siseh, tampi a thleng thei ding a si timi kha run sawm aw pha in upatnak thawn himi ah in ra telpi hram uh ti khal ka run lo sim duh a si, ka lungawi.